partagée. Chantal d'Anjou, Les corps rouges. Extrait inédit de Bras du lac. Cygne. Voilier suivant des lignes opposées. Le silence fraye. Contresens du matin. Il n'est plus temps. Un canard s'envole. Le bras du lac entoure les épaules de la fuite, de la montagne, du val. Blanc, infiniment. Sur le paysage qui passe comme un cygne. Et le voilier et la façade, une bouche ferme où le bateau va. Avalé lui aussi, largeur d'eau, puits clair, sillage du seau. L'œil mesure l'éternité du haut du balcon où il tourne. Il écarte les lèvres, donne le baiser, les cœurs flottent. Ce sont de petits bateaux rapides qui traversent. Lieu, temps, sonnent au loin. Écureuil sur la rambarde, corps rouge du presque, branche d'hibiscus, flamme, fin du monde, bord du lac, tout cela ou presque, film de la vie, l'amour, comme un arbre en feu derrière la vitre, voit son propre flamboiement. De chaque ramure, une bête affolée saute. Où va-t-elle? Réelle, tangue. Vent lève, ponton bas, sous les remous gris, sous les arbres bruns. Fourrure noire des profondeurs, pilier blanc jusqu'au cœur. Grincement, départ de navigation, clapotis, clocher, même envolée du temps, montagne qui sort du lac ou du rêve ou du presque qui fond la matière. Sur le versant, les vers poussent, s'étagent. Comme des plantations de riz au fur et à mesure que la draie monte, plus jaune, tandis que l'œil descend, court de plus en plus vite à ce verre de sous-bois. Parfum d'eau, chine, dit l'œil, ombre tombée des arbres en fleurs vont nager. Avion qui décolle, paysage de surface luisante et de ressac. Incessant bruit de moteur. L'eau repousse la berge entrée dans la nuit. Nuage minuscule du pissenlit. Canard argenté carlingue, éparpillement des cris. Orage, comme un oiseau de proie. Guet noir, sillage fulgurant. Ciel mort sur la terre, rideau d'un théâtre, attente des spectateurs. Plainte lumineuse du lac, amour rapproche les rives, beauté disperse les maisons. Cercle clair, milieu du lac, âge d'arbre, taille exacte de croire. Si du bonheur flotte et scintille, cœur vif, gorge, bouche, dents, église chante foi aiguë, puis retour aux feuilles, à la chaleur humide. Rosace, autre âge d'arbre, torsion des formes, l'aveuglement croît, lignes successives des crêtes, jusqu'à l'effacement, dernier rayon le plus brutal. Colline rentre en elle-même, corps rouge, par imitation plaie d'un gris poisson. Bernard appelle, stance à l'inconnu. Que son âme belle est belle à voir. Mes jours et mes soirs se font vieux.
Elle s'est installée dans ma mémoire, et chaque jour je me sens mieux. Elle était là, à la fenêtre, juste là où j'avais choisi de l'attendre. Elle a dessiné mon chemin d'espoir vers son regard tendre. Et c'est la vie qu'elle me donne, très fort. Moi qui me croyais depuis si longtemps déjà mort. Par elle, j'ai ma 5e saison. Mes roses ont perdu tous leurs boutons. Amère nostalgie de ce qui aurait pu être. Mais grâce à elle, aujourd'hui, renaître. Je suis là, je la suis, j'accompagne son vol. J'ai vu dans son regard les richesses du vent et plein de baisers fragiles, si doux, si lents. Je suis là, je la suis, ô ma précieuse obole. Elle est la perle de mon âme. Sur ma joue, la délicieuse larme. Sur mon chemin, la fleur inattendue. Elle est celle qui est enfin venue. J'ai vu le trou béant de ses blessures, sa pâle vie au vent des tourbillons des chardes, la plaie ouverte sur ses déchirures, et son gracile corps que la douleur poignarde. J'ai vu sombrer ses rêves de tendresse dans les néants obscurs et les plus belles promesses, lacérées par les mots les plus durs. Qu'elle me dise comment lui parler de la douce danse de ses cheveux au vent, de son regard innocent, sevré de mots d'amour, de l'émouvante dérive, de ses yeux implorants et de la musique silencieuse qui danse tout autour. Qu'elle me dise comment lui parler des tendres promenades s'en allant vers le soir, de la rose clarté quand la lune est ivoire, du murmure des étangs aux limpides éclats du blanc si blanc des lilas. Qu'elle me dise comment lui parler avec des mots vrais et profonds sous les cordes d'un simple violon, des soleils qui cisèlent des nuées de tendresse et des petits matins bordés de douces promesses. J'abandonne aux étoiles, une à une allumées, les battements affolés de mon cœur. À leur place s'envolent quelques anges apaisés que je lui offre pour éloigner ses peurs. Peut-être un jour trouverai-je la clé magique du ciel qui ouvrira pour elle la porte d'une espérance nouvelle. Il y a, je le sais aujourd'hui, des ciels sans étoiles où pourtant se posent les anges. Alors, ces regards clairs s'évaderont de mes yeux. Elle s'en ira écrire une page nouvelle à sa vie. Elle retrouvera le courage, l'amour et l'envie. Et moi, l'ami fidèle, blotti dans un coin de ciel, je pourrais devenir vieux. Yves-Jacques Boin. Le fruit gâté, écarté par des mains inexpertes, mis hors du lot, laissé à terre. Sa nécessité éclate. On parlera longtemps de la récolte. On s'enivrera du parfum de la beauté, du sucre de l'instant. Mais patiemment, du fruit de rebut grandit un arbre. Ce fruit dont on oublia l'enveloppe, dont on ne goûta pas la chair, dont on ne vit jamais l'amande, la main qui l'écarta fut féconde. L'ignorance porte également ses fruits. 2 gouttes de pluie, l'une est tombée au fond, l'autre sur la margelle. L'une a chanté les nuages dans sa flaque, l'autre a caché son secret dans l'eau sombre. Puis l'une, un doigt l'a prise, la portant aux lèvres du désir. L'autre, dans un seau, fut montée
pour la soif des plantes. Des deux, laquelle la plus précieuse? Celle du rêve, celle de la sève? Toutes deux, la profonde et la superficielle. L'une pour la ronde, l'autre pour le ciel. Toutes deux pour l'étanchement, comme pour l'épanchement. Des saisons de la vie, insondable distance. C'est un poème, comme un arbre de plein vent, dans un carré de champ bleu. C'est un poème, comme un chat aux aguets, dans une tache de champ vert. C'est un poème, comme un bord de soleil aux abois, dans la géométrie d'un crépuscule doré. Ces mots qui viennent, nous les lirons, nous les lirons, et nous ne saurons rien de la peur de l'oiseau, et nous ne mordrons pas aux fruits mûrs de l'été. Nous irons sans connaître les éclats doux du soir. Mais toute l'histoire se raconte cependant, blottie dans le désir des mots. Le sucre dans la gorge, la soif encore après, la liberté de l'aile déconvenue du chat, le sang sous les paupières, la nuit qui nous inquiète. Toute l'histoire est là par le pouvoir des mots. Jean-Bernard Papy. On dit que les pôles fondront, qu'il fera chaud, que la terre deviendra serre et que ma maison et ta maison s'envoleront sous les ouragans. On dit que nous vivrons dans les cavernes, sans électricité, sans réfrigérateur, sans auto, sans climatation et sans pétrole. On dit que même les fleurs disparaîtront bientôt. On dit, qu'importe ce que l'on dit, puisque tu seras là. Sur ton corps hâlé, tout brûlé de soleil, je poserai mon front, et sur ton sexe moite, la fraîcheur de mes mains. Je ne suis pas de ceux qui regardent sous les jupes des nuages. Rien de ce qui est en haut ne trouble mon bonheur d'en bas. Je me moque, il est vrai, du ciel comme de Judas. Je ne prie ni la pierre, ni le marbre, ni le bronze. Je ne crois pas au livre, ni à ce qui n'est pas. Mais je crois en ton baiser léger, à ce merci ténu, quand je prépare en toi la naissance du monde. Organise, ô Ève, les incendies qui ravageront la terre, que ton souffle de feu pétrifie les villes et les églises, que de ta bouche déferlent les océans, qui noieront les îles sous le vent. Que le monde soit neuf, et qu'il soit de ta chair, et qu'on ne parle plus jamais de patience, ni de Dieu, ni de science. Christine Westerhallen. Le vent. Le vent dans la forêt de mâts de fer murmure, susurre, chuchote, marmotte, froufroute, ronronne, chante, grommelle. Le vent dans la forêt de mâts de fer ronchonne, proteste, peste, fulmine, vocifère, gronde, grogne, rouspète. Le vent dans la forêt de mâts de fer hurle
crie, beugle, aboie, ne peut se retenir. Il enrage, tempête. Le port. Les voiles blanches posées sur la mer diaphane, épinglées sur la toile, éclairent les coques. Le soleil joue de ses rayons où le creux de la vague, entré en lui-même, devient ombre. L'aquilon gonfle les voilures, les mâts se dressent fiers de leur résistance, s'épanche le zéphyr. En traits noirs, volent en V les oiseaux, compagnons de voyage, chante le vent. Les cabards de la Douve courent le long des rivières, les cabards des marais, où les amoureux en secret se donnent rendez-vous. S'y bécotent à l'abri des regards, protégés par le rideau blanc, où les franges s'allongent pour se perdre dans les prairies. L'eau des marais. Dans le secret de la gaze, si fine de là-haut, parsemée de ciel clair, se chuchotent les mots d'amour de Dame Nature généreusement offerts à la terre des marais. Recouverte d'eau en automne, le repos bien mérité. Laurent Bessières. À la lisière d'un regard se trouve cet évitement, bulle de soie, disponibilité en berne, mais aussi cette invitation, babile de lueur, sourire à bout portant. À la lisière d'un mot se trouve cette absence, repli de souffrance, échange en lambeaux, mais aussi ce souffle, chant d'embellie, canopé en partage. À la lisière d'un dessin se trouve cette incompréhension, sentiment d'offense, étendard du blasphème, mais aussi ce rire, offrande d'une incertitude, dérision en cavalcade. À la lisière d'une religion se trouve cette interprétation, ode du néant, prosélytisme en épopée, mais aussi cet amour, pépinière de pardon, barbarie en rémission. À la lisière d'un massacre se trouvent ces illuminés embrigadements du vide, servitude de l'enfer, mais aussi cette réaction, peuple d'indignés, libertés en recueillement. À la lisière de mes peurs, je suis devenu et dois rester. Charlie, Philippe Tinius, Mustapha Yoav, Honoré, François Michel, Clarissa Wolinski, Johann Chard Ahmed, Frédéric Bernard, Elsa Frank, Cabu, Michel, ce funambule sur la corde raide de la tolérance, gardien de nos différences. À la lisière de mes silences, je suis devenu et dois rester ce verset quotidien d'humanité, où l'ivraie de nos rages n'étouffe pas sous l'éther noir du désespoir, la fragrance du vivre ensemble. À la lisière de mon émoi, je suis devenu et dois rester le portefaix d'une audace, un jardin d'éveil. Une expression en jachère, l'aiguillon du doute, des notes sur un clavier désaccordé, la partition d'un partage, ce poème morcelé et indivisible pourtant, Charlie Locke. Jean-Noël Guénaud. Bribe de journal éclaté. Quelle confiance
accordée à cet intellectuel qui, au soir de sa vie, déclarait à un journaliste que toute son œuvre ne pesait rien face à un enfant qui meurt de faim. Lucidité tardive ou dernière pirouette? Au travers des âges, la magnificence des rois des cours, la robe d'une Pompadour, 10 ans de revenus d'un paysan crève la faim. Au bout, la même pourriture. Le corps gangréné d'un Louis XIV dans la galerie des glaces. Au travers des siècles, c'est toujours le même fléau qui flagelle les corps, la même main de fer qui broie les cœurs, et la même attente, ingénue et vaine, de l'irruption d'un visage foudroyant serre d'aigle, nœuds et chaînes. Les torpilleurs du rêve jouent au dé notre destin. Mais l'on se bat pour le bonheur avec une âpreté sans égale. Ça cogne, ça saigne, groggy, on avance dans le demi-jour. Et l'on sourit de toutes nos dents perdues. Humain, plus que jamais, avec cette fragilité qui demeure notre seule force. Et si le soleil ne revenait pas, titrait Charles Ferdinand Ramuse. Ces mots résonnent en toi quand le brouillard s'étend à l'intérieur du corps. Reverrons-nous le soleil au zénith, le désir irradiant les membres, l'élan qui porte à la proue fendant les flots. Et notre rage, oui, notre rage face aux chiens de garde, qui pour un plat de lentilles hurle avec les loups, complices de l'abjection. Les grands poètes me pèsent autant que les grands de ce monde, qui claudient et nous blessent. Je n'aime vraiment que ceux qui saignent leurs mots, comme on s'ouvre les veines, puis se taire et se taisent, car parler encore serait trahison. Ceux qui vilipendent l'ego démesuré de leurs semblables n'ont souvent rien à leur envier en ce domaine. Intime connaisseur. Pleurer et rire, de la marche du monde, de soi, de l'air du temps, de l'arrogance des puissants. Il vibre de ses amis, les souhaite joyeux et libres, que leur regard embrase le brouillard du jour, que les cartes maudites s'écroulent à jamais sur le vieux tapis moisi du monde. Être malheureux du malheur du monde ne le soulage en rien. On ajoute seulement un infime trait d'ombre à l'infini de la nuit. Malgré les rafales qui cinglent son visage, il vit d'une buée d'espoir, puisé au gouffre même, espère toujours le teint de pêche du jour. Voilà, s'achève ce numéro 3 de poèmes partagés. Donc nous nous retrouverons en septembre. Je vous souhaite donc un beau mois d'août et de bonnes vacances. À bientôt et merci pour votre écoute.